Нөрөн-нөргө күндү спорду сэҥэрээччилэр бары саха сирин олохтоохторо эфиргэ Time Out биэрии. Дьэ 2016 сылбыт үүннэ Олимпийскай сылбыт барыгытын ититик синэҕэ дэлиэбин. Бу 2018 сылга Time Out бу бастакы биэриитэ буолар. Онон дьэ сүрдээҕин кэтэспиккит ахтыбыккыт буолуо диэн эрэнэбин. Бүгүн оттон биһиги студиябытыгар эрэнэрбиппит курдук Россия 2002 сыллаах көҥүл тустууга призера Украинаҕа, Францияҕа, Болгарияҕа, Польшаҕа ыытыллыбыт турнирдар призердара 2001 сыллаах эдэрдэргэ Россия чемпиона, студеннарга эмиэ Россия чемпионунан буолбут Антон Иванов кэлэн ыалдьыттыы олорор. Бу кэпсэтии кэмигэр өссө биир ыалдьыт бар, онон ханна да ыраатымаан, биһиги бириибитин болҕойон көрүн. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан бэйэҕит ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Онтон хатан эрийэн кэлбэтэх истээччилэр, ыалдьааччылар WhatsApp нөҥүө биэриэххитин сөп. Ол курдук 8 9 14 275 68 бион нүөмэринэн ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп. Өссө төгүл хатылыыбын 8 9 14 275 68 бион. Сөп. Кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Антон Дораба. Үтүө күнүнэн. Дэрэ. Антон Антон сүрдээх чалхайдык хаҕалаабытын бары бэккэ диэн билэбит. Манна 2002 сыллаахха Дьокуускайга тыллыбыта Россия улахан дьоҥҥо түһүлгэтэ. Онно дьээн барыларын кыайталаан кэлэн полуфиналга биир дойдулааххар Александр Контоевка сабарыттарбытын, онтон дьэ боруонса иһин киисигэ кыайаҥҥын дьэ норуоккун үөрдүбүтүн. Сүрдээҕин диэн бу Саха сирин олохтоохторо, тустууну таптааччылар, спорду сэҥээрээччилэр бары бука диэн өйдүүллэр, билигин даҕаны история киирдэххит диэ. Сүрдээх улахан көрдөрүүтэ, ону таһынан Прокопий Петров бастаан турар үһүөн сүрдээх үчүгэй результаты көрдөрбүккүт. Онон дьэ бу номнуо хас сыл аастай? 14 сыл ааста дьэ ол кэнниттэн. Аха. Билигин онтон бэйэн туһунан кэпсээ, онтон урукку хитиилэргин ахтан ааһарыахпыт. Уосан ханна төрөөбүккүнүй, ханна хантан силистээх мунуктаах буолаҕыный? Оту мен төрөөбүт дойдум Алдан улууһа буолар. Хатыстыыр бөһүөлэгэ. Онтон төрүттээх Онно олордоҕум дии. Дьонум буоллаҕына, отон эһэм буоллаҕына икки дьөмпөттөн төрүттээх киһи. Бэйэтэ ол Улуу Сыһыы диэн сиртэн төрүттээх эбит. Онно балаҕаннара туохтара онно баар эбит. Кини буоллар көһөн баран онно Алдаҥҥа олохсуйбут киһи эбит. А так дойдутугар иһин сылдьар этэ. Алдаҥҥа мин алтыс кылааска дылы улааппытым, олорбутум. Онтон бу эһээм, ийэм эрдэ суох буоланнар эдьиийбэр иитиллэ Муомаҕа көһөн барбытым диэххэ сөп. Муомаҕа ханнык туох дэриэбинэтигэр? Муомаҕа буоллаҕына Муома улууһун Соболоох нэһилиэгэ. Ээ, сөп, аха. Онно чана бэйэн үс сылтах тетям была дии? Тетям аха ийэм бииргэ төрөөбүт балтыгар онно бараммын оскуолаҕа кини математика учууталынан үлэлиир этэ. Күтүөтүм буоллаҕына физика учуутала этэ онно ол миигин иитэ ыланнар мин онно аан бастаан били тустуу секциятыгар сылдьан саҕалаабытым. Слепцов Федор Николаевич диэн аан бастакы тренерим ол Муоматтан төрүттээх киһи буолар. Сөп, онтон тустууга манныгы хардыыларын хайдах саҕаламмыттарай? Тустууга маҥнайгы хардыыларым ата сэттис кылааска аан маҥнай ол оройуоннай күрэхтэһиилэр буолбуттара. Онно аан бастакы күрэхтэһиибин өйдүүрбүн били хоту зона та буолбута. Онно сразу бастакы күрэхтэһиигэ иккис миэстэ буолбутум, мен финалга тахсыбытым. Онно буолар ол хоту регионнары барыларын кайталаабыт Уус Алдантан мантан Румянцев диэн уолу ыыппыттар этэ. Кини олар ол туста кэлбит этэ, дьарык курдук кэлбитэ буолуо дии. Күрэхтэһии суотугар кэлэн онно кини бастаабытын икки бииргэ хотторбутум. Арый да уопутум тиийбэтэ дии. Онто салгыы? Онто салгыы то оройуонна күрэхтэһиилэр буолан барбыттара, оройуоҥҥа бастаабытым. Хоту зона Өймөкөөҥҥө буолбута, Өймөкөөҥҥө бастаабытым. Дьоннук хаҕалынан сыыйа-баайа дьарыкка, тустууга угуллан барбытым. Уонна тренерим да бэйэтэ көрөн астынар этэ, дьарыктаныахпын баҕарарбын, баҕалаахпын көрөр этэ. Ол иһин онтон сыыйа баҕайы барар возможностьпыт Дьокуускайга барар возможностьпыт арыый аҕыйах буолааччы, хоту олорор буоллахпын. Барыйа сыаната ыарахан. Муома ыраах буолла. Ыраах баайы буолааччы. Наһаа республиканскай күрэхтэһиилэргэ элбэхтик кэлбэт этибит. Хоту зона киэнигэ буолбута 98 сыллаахха буолаата. Онно кэлбитим мин. Онно кэлэн бастаабытым. Хоту зонаҕа манна. Чисто хотулар, хотулар эрэ диэн Абый ити Эдьигээн диэн курдук оннук улуустары туһуннарбыттара. Онно бастаан турабын. Онтон эһилгитигэр 99 сыллаахха манна чемпионат Тарского кэлбит. Оччолорго хас 11 класска? Онно уже 11 класс. Уже улаатан хитэн-хотон сылдьаҕын дии. Ол эрэн дьэ маҥнайгы улахан түһүлгэн булар була республиканскай дии. Маҥнайгы улахан түһүлгэм этэ 11 класс. Онно кэлэн ото икки круг тустубутум. Конечно, кэлэн хотторбутум, гынан баран били дьоннорбун кыайталыы сылдьан бастакы игин периодтарга наар аҕыс нуол гинчэ кыайталыы сылдьаммын тэҥнэтэн бараммын били иккис периодка үксүн функциональнай бэлэмим суох буолла миэнэ. Онно иккис периодтарга наар хоттортоон икки круг тустан бараммын туора албытым, онтон ол эмискэ туораан били хомойон туохха олордохпуна Иван Николаевич Сивцев тиийэн кэлбитэ. Ол кэлэн баран миэхэ то вопрос биэрбитэ эн дальше дьарыктаныаххын баҕараҕын да холуур маннык биһиэхэ маннык училище олимпийского резерва диэн баар Саха сиригэр аһыллыбыт үчүгэй баай тэрилтэ онно күҥҥэ үстэ аһаталлар күҥҥэ иккитэ дьарыктанаҕын онно ол таһынан үөрэх ылаҕын диэн холуур этэн турар кини эппитэ ну баҕарар буоллаххына бу күннэртэн сразу хаалаҥҥын хаалаҥҥын тута дьарыктаммытан бар диэтэ иннэ диэбитэ. Төһө өр толкуйдаатын? Ону толкуйдуурга, по-моему, биир күн биэрбиттэрэ уһулах миэхэ. Холур, хобу бүгүн хаалаҕын онно өйүн өйүн уже көтөр этибит. Оччолорго телефон, эти билин билин WhatsApp инден хуох булла. Оччолорго телефон телефон да хуох. Дьоҥун кытта да хөбүлэспэт булаата. Хоту була связь ынырык куһаҕан этэ. Ол мин күтүөтүм аахха ийэтин ааҕар телефоннаахтар этэ гынан баран ол били мантан куораттар идэхэ быста-быста барар этэ. Киһи кыайан эрийэ сатаабытым, ону кыайан эрийэн тиийбэтэҕим тоҕоро. Связь суох буолаабыт этэ ол күн. Онтон толкуйдаан бараммын баһаарыны бэйэм ылбытым. Иван Иван Иванович Соркомов баар этэ Оны кини онно Муоматтан бэлэ биһиги аҕала сылдьаллар этэ манна күрэхтэһиигэ. Оны Иван Иванович Соркомовка эппитим, это бу дьоммор суругу тиэрдээр диэн записка суруйбутум уонна эдьиийбэр Манна үөрэнэ хааллым, кэлбэппин диэн да. Кэлбэппин диэн хааллым. Оччолорго биир сумкалаахха. Биир биир сумкалаах, биир это биир сумка да диэн били дьарыктанар таҥаһым эрэ баар онно. Таҥаһын эрэ. Турар бэйэм аҕай хонукка кэллэхпит биэс хас хонукка кэлэн баран били дьарыктанар таҥаһым борсуопкам триком диэн курдук. Онно курдук хаалан хааллын. Онно хаала албытым аһаразы манна училище хаалан. Аха. Сөп. Онтон дьэ дьарыктаннын, дьарыктаннын, оннотон Иван Николаевич халалтатынан дьарыктанан дии? Ага, Иван Николаевич сразу кини халалтатынан дьарыктанан саҕалаабытым. Кини бэйэтигэр ылбыта сразу миигин уонна ол холобур училищеҕа устрою гынан холобур үөрэх уже бүтэн иһэр этэ. Март март ыйы этэ. 11 клаһынан киирбитин да? 11 клаһынан киирбитим, аха. Март ыйы этэ, ну мартка уже были үөрэхпин онно эмискэ били туораттан кэлэн бараммын үөрэх дьыла бүтэн эрэр була диҥэр. Ону кини кэпсэтиилээх буолан холуур киллэрэн онно үөрэххэ уган үөрэттэрэн. Ото бу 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 эн айахта дьардартын хартаҕан дьэ холобура дэриэбинэ дьарга биллэр була дьэ холобура холобура нэдиэлэҕэ айахта дьэ нэдиэлэҕэ үстэ түөртэ түөртэ оттон билигин кэлбиккэр уорга күҥҥэ икки дьарык дьарык икки үс дьарык дьэ күҥҥэ икки дьарык ону аан бастакы кэмҥэ этим улаханнык соһуйбута соһуйан бастакы кэмнэргэ ыарахан маайтану били хытан эрэ толкуйдуур ба киһи икки нэдиэлэ дьарыктанан бараммын баһанаабытым маннык постоянно дьарыктанахпына киһи тугу да көрдөрүү дэлби сылайа албытым уонна дэлби дэлби көһүйбүтүм этим дэлби көһүйэ албыта хаһан да оҥорботох упражненияларбын иин оҥордоон ону хайда эрэ диэлиибин ду диэн иин толкуйдараан бастаан бааллыбыт ыксыыстын ыксыыспытым онтон кэлин хин аргайдык Руслан киирбитим диэххэ наһаа интэриэһинэй кэпсэтии дьэрэ Антон кыратык тохтуохха эрэ биһиэхэ эрийдилэр хэп эрийэн тиийдилэр аха истиэххин алло алло Дорооболору. Дорообо. Бу бу үөһээ дьааҥы дулаҕалааҕыттан торохпун диэҥэ. Ээ, аха. Александрга мен маннык ыйытылаахпын. Антон диэ. Ити Антон. Антон. Ити ити эн хоту эн йоттан оһотулаттан бире ол күрэхтэһиини басыл Россиятааҕы күрэхтэһиини өйдүгүн көрбүтүм. Манна Онно булана итиэн эттиҥ бастакы тиэнньэгбин умнубаппын кинини сирдээбитэ диигин дии үчүгэй. Мен били мен билиҥҥи куруук тустунугар диэбин күрэхтэһиилэргэ да сылдьабын уонна ити телевизорынан барабын ааҕабын истэбин даҕаны ол гынан баран или Бастакы тренердэрин бу улахан тустууктар тахсыбыттарыгар кинилэр тусталларыгар ааттарын ааттаабаттар аты күрэхтэһиилэргэ муҥа ааттарын ааттыахтар тылла. Ону тэҥэ билигин механик бар дуо ки ханны баҕара ки эдэр сааҕыр үлэлиир баай күүстээхтик ити бириэмэтигэр наҕарааданы ааты уолу бириэххэ сөптөөх дианыбын. Оттон кыдьан баран пенсия тахсыбытын кэнники саастарыгар улахан кыппатуо. Оттон ол эрдэ дьоҥҥо тренердэргэ атакабылана иэс баайыгыр. Кинилэр өссө үчүгэйдик үлэлииллэригэр, өссө оҕолору булан талан сайыннаралларыгар туох баар буолуохтаах. Ол иһэн туох диэн уонна итини хайа урдукунан үөрэ ол тренердэр тустарынан ханааны өрөгөтүгө хойо би. Сөп, махтал. Тренердер диэтилэр. Бастакы тренердер. Эн бастакы тренерин аата ким диэний? Слепцов Федот Николаевич. Билигин да үтүө тылына ахтар буллаан ди. Ахтан, аха, билин даҕаны. Сөп, ити хаама эпкеттилер бастакы тренер хаамытын элбэх үлэни оҥорбут киһи буолар. Маннык холобура самородоктары булаан ди, булан маннык Олимпийскай резервэ училищетыгар эбэтэр ханна эмэ Чурапчыга дуу, эбэтэр ханна эрэ булларан оҕотун улахан хыбергэ таһаарар булаайы. Ол кырдьык ол тренердэр киһи умну оһуохтаах, онуттан биһиги хайдах кылларына эмиэ хырдата сатыыбыт, бастакы тренердэрин онуттан кырдьык улахан үлэни оҥороллор. Онон билигин даҕаны холобур Ерегиҥҥэ бараммын бу хас биирдии тустуук радио кэпсиирбэр хас биирдии тустуук бастакы тренерин уонна тус тренерин эмиэ ааттыыр былааннаахпын. Онно барытын суруна, блокноппа суруна дьым. Сөп, биһиэхэ өссө биир ыйытыы киирдэ. Алло. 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 О. Алло, истэбит. Истэ, это бу. Э. Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Хантан эрийдигитий? Бу Мэҥэттэн эрийэбин. Аха, Мэҥэ Хаҥаластан. Аха, дьэрэ. Бу Антоҥҥа боппуруос ыйытаары. Бу кини тустан бүттэ дуо? Аны өссө тустар дуо? Аха, сөп, махтал. Биһиги ол боппуруоска өссө тиийиэхпит. Билин тустан бүттэҕин диэн дии. Ото персональный спорт уже тохтоон. Улахан көбүөргө туста бүппүтэ. Билигин 33 саастаахан дии. 33 34 сааһын туолаары сылдьар. Онон дьэ билигин аажы ол олунна тиийиэхпит. Онтон дьэ Бастакы итиилэрэ хаһан кэлбиттэрэй? Дьэ, олох көһөйдүм диэтин, олох Олимпийскай эрэл училищетыгар дьэ үөрэннин. Ол эрэн бу олох тым билигин тустуктарга хаҥа халаанньа тустуктарга олох хаастаха дьаҥ кэллээн дьэ Олимпийскай резервэ дьэ уон хэттэҕэр да? Хойутан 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 уон сэттэ хаспар кэлбит. Холобура Олимпийскай эрэл училищетыгар ахсыс класс кэнтэн ылаллар дьэ. Уон алтабар кэлбит эбиппит. Онон булана холобура туох айыха булана туох була дьэ. Арыы ыарахан оҕос булуохта киирэргэ дьэ. Өссө биир ыйытыы киирдэ. Оны истиэххэ Алло. Алло, истэбит. Хантан эрдигитий? Тугу мен мэҥэттэн иккистээн өйдүм. Аха. Вопроспун этэбин да. Аха. Этере? Мэҥэттэн иккис иккис вопрос иккис үс вопрос түөкэ хаалла. Бу бэйэтин бэйэтин ситиһиитинэн астынар да. Онтуон, өссө да мин ханыахпар тустуо быһылаах этэ дии. Ону кэнники кини хайдах тоҕо итинник хайан хаалуон уонна араха Хааныгар Кавказ хаана баар дуо диэн ыйытаарынабын. Сөп, наһаа интэриэһинэй ыйытыылар. Дьаттан бара интэриэһи киилэрини. Хорох ким эрэ ситиин диир, ким эрэ туох эрэ диир. Антен бэйэн туом онну билэҕин дуо? Мин бэйэм чиэһинэтэх олох аҕам өттүттэн туох хааннаахпын чиэһинэ бэйэм билбэппин. Бэйэм билбэт. Били Ийэм эрдэ өлбүт буолан оччо онно вникайдыы сатаабатаҕым диэхтээбин. Кэлин өйдөөтөҕүм дии бу. Дьиҥ чисто саха буолбатахпын уонна маны буккаас хааннаах эбиппин диэн. Бу күндү истээччилэр, көрөөччүлэр, мин Антон туһунан этиэм этэ. Бу Антон кырдьык наһаа туох интэриэһинэй олохтоох киһи. Холобура кини кэпсээбитин курдук, кини алтыс кылааска бу тулайа хаалар булан дии. Алтыс кылааска тулайа хаалар, онно бу бэйэтин эдьиийигэр иитиллэ барар Муомаҕа, Алдантан. Ол кэнниттэн бу Дьокуускайга кэлэн, бастакытын Дьокуускайга кэлэн туста кэлэн баран манна олохсуйа хаалан хаалар. Онон кини бу спорт баар буолан, кини спорт баар буолан, кини бу бэйэтэ аат оҥорон дии, бэйэтигэр аат оҥорон билин олоҕун оҥордоҕо дии, киһи оҥордоҕо дии. Спорт, онон да бары спордунан дьарыктанан диэн ыҥырыахпын баарабын, манан түгэннэн туһанан, онон Бу Антоммут былаана 17 ааһыгар, 16 ааһыгар дии, бу Олимпийскай эрэл училищега киирэн баран, киирэн баран кини сүрдээх элбэх хитиини тиспитэ. Холобура, 2001 сыллаахха дии, 2001 сыллаахха эн Москваҕа ыытыллыбыт бу эдэрдэргэ буолбут Россияҕа бастаабытын дии. Бастаабытын, ол эрэн дьэ, ол онно кэпсээ эрэ, финалга хайдах этэй? Онно олар Москваҕа ыытыллыбыта дии. Москваҕа ыытыллыбыта. Онно сахалартан оттон мин соҕотоҕун бастаабытым. Туох баар Кавказ аттаахтарын барыларын кыайталаан финалга тахсан кимнин тустубуккун дьэр кэпсээрэ? Финалга Камал Устарханов диэн баар этэ. Бар. Били туоҕар кэлин боевик буолан өлбүтэ быһылаах, по-моему. Өйдүүрбүнэн ол кинини кытары тустубуппут. Кини оччолорго уже чемпион Европы среди юношей этэ. Ол уже тустарбар титуллаах ол мен боллаҕына били тыаттан кэлбит киһи буоллаҕым. Хотуттан эмискэ кэлэн баран бу сыл дьарыктанан баран уже туохха балтараа сыл курдук дьарыктанан баран уже Россия түһүлгэтигэр кэлэ аллаам дии. Онно кэлэн финалга тустууппут да тустуу ыараханнык ааспыта. Онно бастаан киирдэ киирээт хардары таары бааллар ылсыбыппыт. Онно биир балаһыанньа кини партерга түһэрэмэн миигин эргиппитэ. Оннор гитеригэр буоллар били ойоҕоспун тоһутан испит этэ. Хас ойоҕос күн дии? Аха, үс ойоҕоспун тостон да испит этэ. Оны мин итиитигэр билбэтэҕим. Билбэхэ хаалаабытым. Онтон тустан таххан баран биэс түөккэ ыарахан киisi түктээн түһэрэн бараммын тушуолу ыспытым. Онтон биэс түөккэ ахсаанынан кыайан тахсыбытым. Онтон бэһилиэнньэ мүнүүтэҕэ түстүдаабытым. Тыыммын хаайбыта. Үскэ баай тыыммын хаайбыта. Ну тыыным ырты хаайтарбыта. Хайда хайда болдум. Бэйэм билбэппин наҕана тостубутум. Онтон таххан баран бары аҥаар лиибин көтөҕөөрү гыммыттара хайда көтөхпүтүгэр маннык хайдары хамсыыр курдук били тыас курдук иһиллибит. Онно түстэ тугум ара уже жаммыт. Ол да болар кыайдын. Ол да болар кыайдын. Ол болар кыайда уонна бу сахалартан соос соҕотох же собус соҕотох кини путевка ылын онно метер ылын ким да месяц петаҕатта же. Ким да месяц Ол сыл ким да месяц петаҕ онно соҕотоҕун кини сахалартан бастыыр уонна аан дойдуга кыттар путевканы ылар. Сеп онтон биһиэхэ өссө эрийдилэр. Оны истиэххэйин. Алло. Алло. Алло, үтүө күннэн. Аа, үтүө күннэн. Хантан эрийдигитий? Бу Горнайтан спорт ветераны Осипов диэммин, Антон Юрьевич диэммин. Аха. Дэрэ, ыйытыгын. Степан Савич Хонтоев тэн атаха табаарыга киниги тахату хаарты. Бу Антон эфирге тахабытынан бу Николайга бу 2016 истиҥ итиэҕэрдэ. Аха, махтал. Үлэҕитигэр уонна бу спорт эйгэтигэр ситиһиилэри баҕарабыт уонна Николай Олимпийскай оонньууга барарым буолар олус таппыт. Онон дьэ хайаан даҕаны тиийэхэ тааҥын олох үчүгэй матырыйаал хомуйан эфиргэ таххан иһин гынан эн үлээн хамнаскын наһаа улаханы биһиир дьиэ кэргэммит. Махтал улахан. Онтон Антоҥҥа этэр буоллаҕа бу Александр Хонтоев буола ото биһи олох атаһым буола буолан 2 тыһыынча киһилаахха тустубут тустуутун олох үчүгэйдик көрбүтүм көрбүппүт дьиэ кэргэнинэн уонна буоллаана бу Антон иһит эмиэ олох наһаа биһирээппит. Онон чэ бу омук хааннаах уолаттар Александр Хонтуевтаан Антон Егоровтаан атылыы уолаттар. Сахаларга тэбэлиэ дьоннор. Инэн мин баара ханаам туох диэн этэ. Бу Антон тустуутун билин даҕаны күүскэ халгыы дьибитэ буолар көрдөрүүлээх буолан хэбэтэ. Табаарыгар Александр Хонтуевка күүскэме буолуо этэ. Антон Александр билин путевка иһин анньыһан эрдэрдиэптэ. Онон бу ити билиҥҥи вопрос бербит киһи киһиэхэ ити холбоон туран баары эрдэ тохтоото дуу диэн. Аха. Сөп. Аны туран майгы хигилет наҕайда наһаа үчүгэй намыын оҕолорго үчүгэй подходтаах, тренерскэй хваткалаах курдук көрөбүт тэптэ. Мин бэйэм уһуннук оттон ыччаты кытта үлэлээбит, халай үлэлээбит киһиттэн киһини тас көрүҥүттэн билэбин. Уонна тренерскэй үлэҕэ бара буллаҕына наһаа барсыах чинчилээх көрүҥнээх. Ону бэйэтин баҕатын билиэхтэн баарабыт уонна киһинэн ыал дуу диэн эптэ. Маннык үчүгэй төһө билэлээх үчүгэй олохтоох буолуохтаах диэн эптэ. Тон төһө дэрдэ тулайа хаалар буолуоҕун тойон сөрү улбут киһи онон дьэ олоҕор салгыы үчүгэйдик үчүгэйдик олороругар ситиһэригэр олох үлэтин үчүгэй тэристэн үөһэ дабайар иһэригэр баарыахпын этэ. Махтал. Наһаа шөтөллөр. Аха. Дьэрэ ыйтыларга эппетин хайын. Тренер булуоххун баҕараҕын доо диэн. Билигин тугуну билигини? Билигин онто мин бэйэм ипуннан дьарыгырабын, семейно кэргэммин кытары. Мен бэйэҕит бизнестаах этэ. Аха, кэргэннээхпин, онно биир 10 саастаах кыыс оҕолоохпун. Хас сыллаахха ыал буолбуккунуй? Ыал булар 2005 сыллаахха буолбут. 2005, оо, номно 11 сыл буолбут те. Аха. Аха. Сөп, наһаа үчүгэй. Сөп, оннуттан тренер буолар Ото пока баҕалааххын тренерскэй үлэҕэ пока оннук Хаһан эмэ. Бэйэм пока баҕара иликпин, но баҕар хаһан эмэт ол сана тахсан кэлиэн сөп. Ото хаһан эмэ буолан сөп булай. Эн хаҕа тустан бүттээни бар. Кырдык надоел да буолбутун булуна хаһан эмэ саас ыллаҕына баар баҕарыан диэмит эрэнэбит. Сөп биһиги кыра реклама тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн хайата да көрсөп, хана да барман. Күндү истээччилэр, көрөөччүлэр, биһиги тайм-аут биэрии бэйэтин үлэтин салгыыр. Биһиги студиябытыгар бүгүн Россия 2002 сыллаах боруонса призера Антон Иванов кэлэн ыалдьыттыы олорор. Дьэ, кэпсэтиибитин салгыыбыт. Дьэ, туохха кидиидибити? Аан дойду бу эдэрдэрин түһүлгэтигэр тиийдибитти. Россияҕа бастаатын, эдэрдэргэ оны путевка ылан бараҥҥын бу күһүн туохха түстүбүтүн дии аан дойдуга. 2001 сыллаахха дии. Ташкент куоракка буолбута. Аха. Ташкеҥҥа буолбута. Онно буоллаҕына то били бэлэмнэнии туох буолаабыта. Травмалана аламмын арый даҕаны основной көбүөрэ ген хуох тиийэ албытым. Ити ойоҕосторун тостаннар дии финал. Финалга ойоҕоһум тостон арый да бэлэми хоох ото честно эттэххэ бэлэми хоох тиийэ албытым аны били тустар баҕа күүһэ эбэт этэ. Аан дойдуга тустуохпун наһаа баҕарар бэйэм. Ону ону ол диэбэккэбин холуур тренердэр нар ыйыталаһааччы ойоҕоһуҥ үчүгэй буолла дуо хайаатыннар үчүгэй буолла үчүгэй буолла диэн холуур. А так болар били это сиикэй был үчүгэйдик оспокко сылдьар этэ. Оннук киирэн тустан холуур утан хыыстарбыппын диэххэ сөп. Били улахан туох да ситиһиини көрдөр. Бастакы же курукка индуһу кытары тустубуппут онно Кумар диэн, кстати, индус этэ. Билбэтим только билиҥҥи Кумар эбит бары Кумар диэннэр индустар. Ону сэттэ биэскэ кыайан иһэммин биир балаһыанньаҕа хайдары хамсанаары хэттэҕэ түһэн биэрбитим. Уонна оннук дальше хэттэҕэ түһэн биэрэн баран онно удержание алатаммын холобур 8-7 хотторон тахсыбытым. Кыһылаах эбит. 37 отучча күннэ хаалбытын кэннэ быһылаата. Онтон 2 тыһыынча дьэ 2002 сыл буолла. Онно дьэ эн путевкалаах сылдьаҕын дьэ Россияҕа улахан дьоҥҥо бастакы бастакыгын дьэ улахан дьон киристин 2002 сыллаах. 2002 Онтон сыллаах. Бу 2002 сыллаах Дьокуускайга буолар диэбиттэргэ үөрдүн үөрдэҕин дии. Дьокуускайга буолар диэбиттэр это үөрэн аха үөрбүппүт аҕай. Россия холуур хас эрэ сыллаахтан үр баай буолан баран хаҥа Саха сиригэр бэрилиннэҕэ дии. Үксүн наар холуур Кавказ регионнарыгар Москва, Питер ыытыллааччы. Онно биэрбиттэр үөрэн, дьахай күүскэ бэлэмнэммиппит манна. Үрдээх үчүгэй формабар киирбитим мин. Ото бэйэм постоянно күн аайы дисциплинаны көрөн, үчүгэй питание аһадьан, онно аспыт өлбүт. Онно үчүгэйдик условияны тэрийбиттэрэ манна. Хас үс этаптаах сбор барбыппыт. Хаха иһигэр Покровскайга сбор буолбута, онно манна чэбдик диэн ити били сынньалаҥ иһирэ баар дии. Ол онно оҥорбуттара сбору. Ол последний этап этэ. Онтон дьэ кытынным бэйэн инник кыттым дьэ санаабытын дуо? Ото бэйэм болар мин бастакы Россиям болар улахан дьоҥҥо бастакы Россиям Улахан дьон бастыҥ кистаан мин молодежка сылдьар этим билим. Өссө хүрбэбин туола илик этим, 19 саастаах этим. Ону олоттон били миэхэ туох чен баҕа баар этэ кыттыахха диэн онно достойно тустуохха диэн дойдубар эппиэтинэһэ икки төгүл улахан этэ. Ону киирэн тустан бу норуоппун хомоппотох киһи диэн оннук ханаалаах этим. Онтон дьэ үһүс миэстэ буоллун ханнык моментга хайаабаккын ханаабаккын металл ылыахпын сөбөбүт диэн. Мин болото бастакы кругтары кыайталаан бараммын уже бастакы икки кругу кыайан бараммын уже ханаабытым хайдары бу медаль ылыахпын сөбөбүт улахан дьону кыайар уже туохха кэлбит эбиппин диэн толкуйдаабытым. Уверенность киирэн алла. Уверенность уверенность киирэ албыта онно хайдары бэйэм аһыллан тустубутум хайдары. Бэйэм бэйэм да соһуйбутум диэххэ. Барыта хайдар табыллаан, үчүгэй баатык барыта гладко баран испитэ. Онтон дьэ Александр Контоевка хотторон баран дьэ үһүс миэстэ буоллун. Үһүс миэстэ буоллун дьэ онтон дьон элбэх киһи билбэтэ буолуо онон дьэ ол кэнниттэн дьэ хас сыллаахха дьэ улахан травма ылбытын дьэ. Ол кэнниттэн күһүн уже күһүн ноябрь ыйга октябрь ноябрь ыйга итиннэ травмалана албытым. Дьэ онно улахан травма дьэ дьарыктана сылдьаҥҥын да кэпсээрэн. Дьарык процеһыгар дьарыктана сылдьан биир бииргэ дьарыктанар уолум үрдүбэр кэлэн түспүтэ. Ол буоллаҕына хайдар били отработка кэмигэр диэн отработка диэн холу өссө хүтэ суох үлэлээһин онно холобур киһим дьиҥэр син сэрэниэн хэптэн сыыһа хамсанан үрдүбэр кэлэн түһэн холобур Сүнньүнэн түһэҕин сүнньүбэр кэлэн кини полностью яһаннан бүтүннүү саннынан кэлэн түспүтэ сүнньүбэр хайдара болуһайна хайда онну буолбутун бэйэм да өйдөөбөккө хаалай резко миске буолаабыта онно улахан травмалын ламмын ол кэнниттэн били балыыһаҕа да сылдьыбытым. Туохтара быраастар туохтара туохата диагнозтара? Ото диагноз подвывихи диэн этэ. Били межпозвонковых дисков диэн туох инник курдук. Уонна уолла били биир тугум позвоночнигын биир отростога буоллаҕына тостубут диэн рентген көрдөрбүтэ. Ойоҕоһунан кынат курдуктардаах буолар ди. Онтон биирэ тостубут диэн диагноз туруорбуттар. Кинилэр ол туохтута быраастар этэллэринэн оннук этэ. Онтон ол кэнниттэн саҥа дьылга тахсыбытым. Тахсан бараммын холобур. Хас ый ыһыппыкыны балыһа? Так где-то балтараа гына иһиттим балаата. Ыйду балтараа. Билин точно өйдөөбөппүн, но не курдук ыһыппытым. Медцентрга ыһыппытым. Онтон ол кэнниттэн таххааттаҕына аҕыйах кэм дьарыктаммытым, хаҥа дьыл иннинэ таххам уонна били Ерииҥҥэ баран тустубутум. Ото мен тустуохпун били тустар баҕа хана киһини ыыппат диэбит курдук били тустуоххун баҕараҕын, онно ситиһии көрдөрүөххүн баҕараҕын. Онно ол Ерииҥҥэ үс круг тустубутум. Бастакы пулькабын кайбытым, оччолорго пулька диэн ти быраҕыллыбат. Онно Мавлет Батыровы кытары били тустубуппут. Онтон ити мин истэрбинэн туох төннө төннөҕүн ити трамбан бэргээн төттөрү бүтэн хаалаҕын дии. Эмискэ баҕан тустуоххун баҕарагын төннөҕүн була дии. Тустуоххун баҕаран холуур киһи били сыдьан араҥа ханыгын тустуоххун ыкты баҕараҕын һэ. Дьарыкка уже хайдара тустууну сөбүлээһэҕин, тустууну таптааһын диэн курдук онно. Төһө да ол травмаланаргын холорул көрүҥүн сөбүлүүгүн, онно дьарыктаныаххын баҕараҕын, оны көбүөргө били уступайдыаххын баҕараҕын, адреналинын тиийбэт диэххэ. Ону ол туста туста били төннө төннө төттөрү хаятаҕым киирдэм көбүөргө ону били үчүгэй баатык хаҥа дьэ формабар киирэн иһэмин эбизээт били ол травмабын өлөрө эһэбин эбэтэр туһанныбын өлөрө эһэбин диэбит курдук оннук гынан били бэйэр перерыв биэрэн били оһордун аһатаан диэбит курдук оннук сылдьан бириэмэ түргэн мааты бара алла диэххэ биирдэ өйдөммүтүн уже 33 сааһын эбит оннук аха ол да буоллар эн Студеннарга Россияны кыайбытын ол кэннэ диэн. Ол кэннэ бу Францияҕа, Украинаҕа, Болгарияҕа, Польшаҕа, оны Коркиҥҥа диэ миэстэлэспитин. Оны иккитэ бу биһиги Тарскай чемпионаппытын кыайбытын дии иккитэ. Иккитэ кыайан турар. Сөп, оны сүрдээх улахан ситиһии. Оннуттан билигин эргиллэн көрдөххүнэ оттон туома кэмсинэр бар дуо? Билин эргинэн көрдөххө, наһааннык улаханнык тугу да кэмсиммэппин, баҕар ото мин олоҕум судьбам оннук буолуо диэххэ. Баҕар тоҕоро Ата ити трамбан суоҕа бит болар арай баҕар де. Холобура халгы инник ба үүнэн иһэҥҥэ холобура хаамай чыпчаага сыртаан де. Холобура оҕол туох эдэр эдэр дьоннорго эдэр оҕолорго туох Россияны кыайаҕын аан дойдуга кыттаҕын онтон улахан дьоҥҥо бастакы хырыгыттан призер буолаҕын Он ол сылга дьаҥынан хүннүгүн тоһутан биэр булан ди. Ол сылга. Оны кыһылаах пай аны холобур ити трамбан хуҕапталар халгы миник хүнүн хайда баран туран була үөһэ. Ата сайдар возможность бар это. Сайдар сайдар дьарыктанар онно потенциал да бар это, дисциплина да бар это, баҕа да бар это диэххэ. Сөп. Оннуттан билигин биһиэхэ өссө биир киһи эриэн тиийдэ, онон истиэххэйин. Алло. Алло, Алло, дорооболорун. Хантан эрийдигитий? Бу иккизепентен аҕаласыбыт. Аха, истэбит. Та би боллоҕуна бу дорооболорум иккизепентен эрийдибит. Аҕаласыбытыттан бырааппытын бу бырааппыт онтон тустуутун барытын билэбит, онон биһи эҕэрдэ курдук тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Саҥаран иһин, саҥаран иһин. Бырааппыт Онтуону аһаҕас эфиргэ тахсыбытынан уонна кэлбит 2006 сылынан кэргэнин Таисияны, кыыстарын Камилланы уонна Николайы истиҥник эҕэрдэлиибит. Махтал. Махтал буоллун. Билигин дьарыктана сылдьар үлэҕит, бизнескит үрдүк ситиһиилээх, үтүө түмүктэрдээх буоллун. Эн Саха сирин тустууга историятыгар киллэрбит кылаатын умнууга хаалбатын, тустууну таптааччылар сүрэхтэригэр үйэлэргэ иҥэ сырыттын диэн баҕа санаабытын уонна эҕэрдэтин тиэрдэбит. Махтал, наша тыллар. Аха. Сөп. Онтон билиҥҥи тустууну хайдах көрөҕүнүй? Холобур, эн бу иккитэ ириҥҥэ кыттаһартаҕын дии. Иккитэ ириҥҥэ кыттаһардьыбытын, онон билиҥҥи тустууну холобура бэйэн тустаһардьыбыт киһи билигин олимпийскай медали аҕалар эн санаар ким баары? Эһирги сылы хайдах хайдах сабаҕалыыгыный? Олимпийскай медали аҕалар диэн быйылгы буолла быйылгы ханнык ханнык ыйааһыҥҥа ханнык ханнык эн бэйэн көрө сылдьар булаан бэйэн тустубут уолаттарын билин туста сылдьаллар сахалартан диэн сахалартан аха Ото сахалартан хаамый билигин мин көрдөхпө биир шанстаах ото биир бар хуох эрэлбит Виктор Лебедев син биир бары киниэхэ эрэнэллэр уонна кини опыттаах туохтаах диэн биир өттө киниэхэ эрэнэ саныыбыт биһиги уонна ону таһынан Виктор Рассандин баар кини даҕаны холобур көрдөрөн миэн сөп диэн эмиэ баҕа санаа баар Онтон легионердаттан? Легионердартан сахалартан ото онно мин Аял Лаһарапкыга дьабын наһа Аял холуур кини наһа дисциплиналаах бэйэтэ бу баҕа санаата дьаха күүстээх уонна бу 2015 сылга Азия чемпиона буолбут буолбутугар 120 киилээх холуур сахаларга хаһан да оннук случай суох этэ. Онон холуур улахан кыайыыны оҥордо диэн этиэхпин баҕарабын уонна бу киниэхэ өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарыам этэ. Кини эмиэ Олимпиадаҕа баран үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрөрүгэр баҕарыахха. Сөп. Эн баҕа санааларын туоллуннар. Онуттан бу ыйааһын түһэриитин туга вопроһун барыларын долгутар диэх канадалаах эн бэйэн кыра ыйааһынтан саҕалаатаан дии. Онуттан бу бүтэһик тустуулар 66 киилэҕин тустубутун дии. 66 киилэҕин. Онтон эн бэйэн төһө киилэни үүрэр этигини оннуттан ити элбэх киилэни уонтан тахха киилэни үүрэр наада дуо холобура? Эн хас саастан үүрүөххэ нааданы? Үөрэтэн көрдөҕүн. Били мен ханавар молодежный уонна юношеский возрастка наһаа ыйааһын үүрэр наада туох. Холуур онтон киһи холуур ситэн уже ситэн этин этэ чиҥээбитин кэннэ холуур 22 21 саастарыттан төһө баҕар холуур үүрэн уже профессиональный спортка киириэхтэрин сөп. Ону үксүн бары спортсменнар улахан көрдөрүүлээх спортсменнар бары ыйааһын үүрэллэр. Ол иһин буоллах ыйааһын үүрүүтэ син биир холуур проблемнай гынан баран ону син биир биһи көрсүбүт спортка. Ол ону үүрбэтэххинэ через это туох суох диэн этим холуур үрдүк ситиһии суох ону ааспатаххына диэн. Ол хас биирдии спортсмен ону көссөр уонна ол бар спортсментэн бэйэттэн тутулуктаах кини буоллаҕына күннээҕи рационун питаниетын көрүнэр буоллаҕына холуур кини полный 10 киилэни ыытан миһимиэн сөп. Холуур кини 7-6 киилэни түһэрэн холуур бэйэтин тугун аһын көрөн холуур мучной продукциятын көҕөрөтөн иһин диэби курдук ырыттаҕына кини дисциплинатын көрүөхтээх оччоо буолар кыраны үүрүөхтээх диэхнэ. Или ахары яхана тахсар болла кини уже атын весовой категория көһөн уже. Эрэйдэмэккэ диэн. Эрэйдэмэккэ уже онно бэйэтин булан онно бөҕөргөтүөн наада. Сөп сөп. Онтон хаама өйдөн хаалбыт бу хапсыһын. Хаама өйдөн хаалбыт хапсыһын хаама киэн тутта били астына хандыр. Ке хапсыһын хандык тиһаныгыны бэйэн билин ылан көрдөх. Бэйэм хапсыһын. Бэйэм хапсыһын. Бэйэм хапсыһыттан отто Ото 2001 сыллааҕы хайдар ордук ханыыбын мин. Финалы да? Молодежь финалын ханыыбын. Ол иһин хас биирдии тугар деталигар тиийэ кэпсээтин хас биирдии. Ону чөйдүк өйдүүбүн, саамай ону чөйдүк өйдүүбүн. Сэрбиэхэ өссө биир ыйытыы киирдэ, истиэххэйин. Алло. Ыйытыы буолбатах, хаха уолаттара барахсаттар. Аха, дэрэ. Кини үүммүт эбисийэни сылынан эҕэрдэлиибин. Ээ, махтал. Хантан эрдигити? Бу Дьокуускай куораттан кырдьаҕас хахамаахын эриэбин. Ити Антон Иванов таққыбытын арыы хойутуу иһиттим. Мин кинини дьиҥнээх муома буолуо диэбитим алдан эбит диэн. Ону таххан чаҕылхай оҕо таххан иһэрдэн дьэ наһаа үөрэ санаабыппыт. Ити эчэйии ылан сүтэн хаалбыта наһаа хомолтолоох этэ. Онтон бу билигин 33 саастаах Кристия сааһыгар сылдьар оҕо үчүгэй баайта кырдьарыттан наһаа үөрдүбүт. Уонна хаха тустууктара Алквиаттан хаҕалаан Петр Алексеевтан ол да иннинэ Даниловтар игин бука бары үтүө мааны дьоннор. Онон биһи уолаттарбыт ити тустууну бырахпыттарын да иһин бука бары үтүө мааны хаха хаарыннара буолан хаха оҕолоругар холобур буола сылдьалларыгар баҕарыа этибит уонна бары үтүөнү. Бэстиинэби эмиэ наҕараадаҕынан иин барытынан эҕэрдэлээн кытаатан. Ээ, махтал улахан. Уһунускайдаах уонна Кычкинна айын курдук үчүгэйдик комментарийдаан иһэр. Аа, махтал. Наһаа үчүгэй тыллар. Быйыл ытын эҕэрдэ буола киирдэ бу эфиргэ. Онон бэйэҕин оттон 10 сылынан хайдах көрөҕүн? Или билигин билиҥҥи туруккунан холобура дуоһуйа астына сылдьаҕын дуо? Холобура бизнестии сылдьан гына. Билиҥҥи турукпунан ото билигин хайдах диэххэ сөбүй? Били бэйэм сөбүлүүр дьыалабынан дьарыктана сылдьабын. Онон кэргэммин кытары өйдөһөн үчүгэй баатык икки биир санаалаах буолан бииргэ дьарыктана сылдьабыт. Онон пока то мин холбор сөп курдук пока. Билиҥ оттон будущем холуур туох буоларын хибилин кыайан бу диэн этэр кыаҕым суох. Холуур олох хаамыыта арааһынай буоллай. Сөп. Биһиэхэ өссө биир ыйытыы киирдэ. Алло. Здорово. Здорово. Хантан эридигитий? Барыгытыыр эҕэрдэ. Бу онтон тахсыахтаах уол это даҕаны көрөөччү нэрдэргэ тыйан хатаммата дуу диэммин кэтэһэр этим. Ону суох диэн дуу. Махтал. Ото туох сахаһый? Үксүн Тренердерге да диэн баҕар буолбатаҕа буолуо. Травма наһаа мэһэйдээтэ дьаһаныыбын мин случайбар. Травма наһаа киһини холуур бириэмэтин ылар уонна холуур онтойгун оһордунарга, эмтэнэргэр бириэмэ бөҕөтө баран бириэмэ аһа алла диэххэ тустар кэм холуур возраст. Позвоночник травмата ынырык ыарахан дии. Мин бэйэм тоһота дьибитим, көхсүбүн, сиспин тоһота дьибитим. Онон холобура билиҥҥэ эрэйдинэбин. Холобура эмискэ былыт кэллэҕинэ ыалдьар диэби курдук. Ону өр баҕайы олдохуна сиһин дэбби. Онну ыалдьар түйэхин наада. Оны бір түүн утуйбат буолаалаҕын хас да күнү быһа утуйумуоххун сөп. Оннук дэбби ыалдьар. Өссө биир киһи эрийэн тиийдэ. Алло. Алло, дорооболорун. Алло, дорооболорун. Хантан эрийдигитий? Дьокуускайтан Киристэпи эрийэбит. Ээ, аха, ыйытыгын. Мин Антоҥҥа оттоох эрдэдиибин бу кэлбит саҥа сылынан. Оннуттан үгүс истээччини долгутар боппуруоһу ыйытыахпын баҕарабын. 2002 сыллаах Россияҕа Антон Александрдыын тустарыгар тренердэр туох установканы биэрбиттэрэй диэн билиэхпитин баҕарабын. Күүс аҥаарынан туһун диэн баара дуу, олох хайдах тустаргытынан тустун диэннэрэ дуу, ону билээри истэ. Дьэ, Антон, уже туста бүппүтүн диэхэ. Элбэх каверзный вопрос диэххэ. Ону болла бу чиэһин эттэххэ кэтэспитим хэп мен бу оттон оччолорго установка оннук этэ. Диэххэ холобур бу күүс аҥарынан тустуу диэн сахалыы эттэххэ буолла дибэтта. Оннук кистэбил тустан бүттэҕим дьэ. Онно Ол иһин оннук установка баар этэ да. Ону кистээбэккэ этэбин. Үөһээ дөттүттэн баар этэ, тойоттор дөттүлэртэн баар этэ. Сөп. Оттон эмиэ даҕаны биир түтэн ылан көрдөххө сөп буоллаҕа дии. Холобура, биир олимпийскай эрэлбит кини этэ буолла оччолорго дии. Оттон оннук этэ, онно кини оччолорго ситиһиитэ ордук этэ диэххэ. Онно мин буолла били саҥа тахсан иһэр этим, ону эдэр диэн били туох баар да биһи саҕана понятие баар этэ. Оннукка холуур установка баар этэ. Инне араас араас минимум холуур баҕар ким эрэ хуолун биэрээбитэ булуо инде элбэх киһи була батта дии. Ону холуур ким хайда өйдүүрүнэн була. Баҕар холобура туга да хуо хаалаласпытын хэбэтэ холобура дии. Холобура иккен иккен кисээн сүптүк хэньяга паранан баран финалга уже чемпион хаалалыхпытын себете. Бары бирге үлләде бир худрук куду үлләде хара результат келер булай. Оттон көмөлөсүһүү диэн өтө рукаттан баар этэ спортка инник сол баар. Сөп. Оннаттан так быйылгы 2010 быйылгы буолда. Былырыҥҥы 2015 сыл төһө үчүгэй буолла эйиэхэ туох кэрэ түгэннэр бааллара ахтан санаан аһардаха туох уларыйыы буолла эйиэхэ 2015 сылга да 2015 сылга мин буоллаҕына бу 2000 13-тэн иһин почти уже тустан бүттэҕим дии. 2013 сылтан уже хыйа баай тохтоон, онтон бу үлэҕэ туохтаан ИП буолан, ИП-нан үлэлээн диэн курдук. Ол иннинэ буоллаҕына туохха үллэһэ Федеральная служба по обороту наркотиков и контролю үлэлээбитим. Онно үс сыл үлэлээбитим, но то структура олоҕо миэхэ барбат эбит диэн понятие. Хас сыл үлэлээбиккиний? Үс сыл үлэлээбитим. Миэнэ буотаҕа битиэтин да? Миэнэ буолбатаҕа битиэн холуур ол тустууну кытары ону совмещайдаан көрбүтүм онон тухоста үлэни кытары тустууну совмещайдыр сложный хоҕус. Онтон билим полностью бу бэйэм үлэбэр бэринэн отдавайся гынан билим үлэннэн дьарыгырабыт уонна оттон 2015 сыл үчүгэй баһылааста диэххэ. Мин семьябар лично бэйэбэр үчүгэй баһылааста. Онто бу 2016 бу Олимпийскай туу көккөт этэһэн бэйэн тус олоххор холбура туох хаҥа дьылга туох баҕа санаалар эттин туу күтэҕиний? Ото бу 2016 сыл ото киһи баҕарыа тэһин биир ол тустук буоларын быһыытынан тустуубун ханыыбын сөбүлүүр күн аайы һин биир ол санаа киһини ыыппат. Онуттан бу сахалартан ким эмит Олимпиадаҕа дьэ тиийдэр диэн баҕа баар. Уонна ол тиийэн холуур медаль аҕалаллара эбитэ буоллар диэн холуур уже бу ыраатта Пинигиннээх ханнарыттан холуур. Үйэҥ ара буолан эрэ. Олимпийскай медаль тустууга диэн этэбин кэлэ илик буолла. Ата боксаҕа холуур 2008 сыллаахха Георгий Балакшин аҕаллаҕа дии медали холуур. Ону кэтэһэбин оттон. Онтон эн бэйэн инник бу холор бизнесмен булан дьэ бизнесмендер бу еригини кэте кэрийэллэр аан дойду кэрийэл эн бэйэн оннук ханан хуохта холор тустууну кэрийэр. Ото Пока мин боллаҕына оннук наһаа улахан бизнесмен буолбатахпын. Мин была Сыгыйа баай көстөн иһэ начинающийбин аа. Онон сыгыйа баай көстөн иһиэҕэ. Сөп. Хитиини барабыт үлэҕэр, оннотон эмиэ кылгас реклама тохтобулга барабыт, уонна ол кэнниттэн де биһиэхэ кыра маннык сюрприз курдук бар. Оны хана таратыма. Дьэрэ күндү истээччилэр, көрөөччүлэр, тайм-аут спортивнай биэрии бэйэтин үлэтин салгыыр. Микрофоҥҥа Николай Бестинов. Дьэрэ, бүгүн биһиги студиябытыгар Антон Иванов кэлэн ыалдьыттаабытын туһунан эпиппит. Онтон өссө биир ыалдьыт баар биһиэхэ. Дуобакка аан дойду сэттэ төгүллээх чемпиона Гаврил Колесов кэлэн олорор. Илэ бэйэтинэн. Дьэрэ, кини буланы биһиэхэ үчүгэй баа хонуннаах Ол туһунан дьэ билигин кэлэн үллэстиэҕэ. Дьэ бу тохсунньу 16 17 күннэригэр эн төрөөбүт төрөөбүт Одьулуун Чурапчы Одьулуунугар бу бу кэлэр өрөбүллэргэ субуотаҕа уонна баскыһанньаҕа бу Гаврил Колесов аатынан бирииһигэр дьэ бүтүн республикатааҕы турнир буолар. Улахан күрэхтэһии буолар. Онно кини сэттэ убаһаны дьэ сэттэ убаһаны туруорар ол туһунан дьэ кэпсиэҕэ. Ол кэпсиэн иннинэ биһиги биир ыйытыыны истиэххэйин. Алло. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уйбаан Турантаев. Дьэ, дьэ Уйбааны мин суохтаабыппыт тоҕо эрийбэтэ диэн мин соһуйбутум. Дьэ, иһин бир эрийдэ диэн үөрдүм. Кыайлаабым күнэн Николай Беснинаҕа дэлиибин. Махтал улахан. Так, мен бир ыйытыктаахпын. Бу спортсменнар тахсыбыттара, конечно, аһара үчүгэй. Ол күнэн бара бу Антоҥҥа бизнес эйгэтигэр сылдьар киһиэхэ биир этиини оҥоруохпун баарабын. Дэрэ. Өскөтө биһи бурдук нар пустой курдук истээччилэр, норуот көрөөччүлэр, тустууну эҥэрээччилэр, спорду эҥэрээччилэр катализатор баарата буолла. Бу сүүлэх бу спортарга биһи интересин тардар катализатор баарата буолла дьэ. Бэттээхэ итин тэнеккиин оҥордоххутуна дуу, ити хайдах атын ньыманан оҥоһуллар кыахтарын туһанан оҥордоххутуна биһи норуот интэриэһин тардар буоллахпытына Уксуу диэ хахалыат таха диэ. Кыра осу сүүстэн көрөбү буолла. Айды уксаммыт кимиэхэ ханнык да киһи хаччы уон, ханнык туха элбэтэн. Дьон интэриэһин тардар балаһанньаны үөскэтиэххит дуо диэн ханаалардаахпын эн аахайдаай. Сөп. Уксууну туох диһаныгыны? Уксууну диэн. Хахалар истэригэр. Бу киһини бу киһини кыайар кыайар дуо диэн хасара коэффициент онньотоҕон. Оттон бэһэлэр били дьоннор кэлэннэр күрэхтэһиигэ обычно уксан олорор буолааччылар, бэйэ-бэйэлэрин Онно дьиҥэр мин наһаа мин оннугунан үлүһүйбэппин даҕаны уонна бэйэм боччо тириһиргээппин диэххэ. А так ото уксааччылар ону Уксар булахана күрэхтэһии кэлэн уксар булан. Били акка кэлэр курдук оннук кэлэн уксаллар аха дьоннор кэлэннэр постоянно уксаллар ону просто туста сылдьаҥҥын били үксүн тон үлэлии сылдьар курдук буоллаан дии. Ону кугаан быһынан иһиттэхэ холор уксаллар буолу ким эрэ төһөнөр биэрэбин, ким эрэ баччаны биэрэбин диэн. Сөп. Дьэ, это Гаврилга кириэхэйин, дьэ, Гаврил холун-холуҥун, дьэ, хайа тардан бистиэххэ наада. Бу субуота баскыһынньа төрөөбүт дойдубар Чурапчылыгар Одьулуон нэһилиэгэр иккис республиканскай күрэхтэһиибин ыытаары сылдьабын. Бастакы республиканскай турнирым 2012 сыллаахха буолбута. Бу иккис төгүлүн ыытабын. Ото бу турнирым эрдэ туох да календарнай плаҥҥа киирбэтэҕэ. Ото бу бэһээ бүгүн спорт салалтатын кытта республика спордун салалтатын кытта кэпсэттим. Аны улана инникитин хас сыл аайы ыытарга традиционный буолар. Традиционный этии киллэрдилэр. Оннуттан уже календарный плаҥҥа киирдэҕинэ ол хайаан даҕаны одьулуҥҥа эрэ диэн буолбатах. Көһө дьон диэн. Көһө дьон холобура Чурапчыга да буолуон сөп, Дьокуускайга да буолуон сөп. Оннук хас сыл аайы ыытыахха диэн Михаил Дмитриевич Гуляев күбүн кирэһэр диэн кини инник диэн эттэ. Наһаа үчүгэй дии. Дьэ кимнээх кимнээх кытталлар манна? Манна улана бүгүҥҥү күн туругунан уонтан тахха улуустан уже заявкалар киирдилэр. 190 участниктар киирдэ. Оннаттан бу аҕыйах 200 икки хонук иһигэр өссө баҕара биллиэ. 200-тэн таккы таккын сөптөн. Өссө даҕаны өссө даҕаны хас икки күн бар дии. Онон күндү истээччилэр, көрөөччүлэр иһи баҕалаах булахатына дьэ одьулуҥҥа кэлэҥҥэ дьэ убаһа иһин кисиэххитин сөп. Дьэ убаһа убаһабыт хэттэ диэн буолла дьэ. Оҕото мен хэрэйдэхпинэ хэттэтэ аан дойдуну кайбытын оҕото хэттэ убаһа диэн буолла да. Оннук диэн. Дьэ оттон эһиил аан дойдуну кайдахача аҕыс убаһа буолан сөп диэн. Оттон ити уллана сэттэ убаһа диэн кырдьык ити хэттэ төгүллээх аан дойду чемпионугар бу дойдулаахтара хэттэ убаһаны туруорабыт диэн. Биир дойдулаахтарын хүндээн поддержкалылар кинилэргэ бу махталбын тиэрдэбин түгэнинэн туһанан. Оннуттан бу 2016 сылга мин бастакы улахан дьоҥҥо аан дойдуга кыайбытым 20 алла. хыла туолар. Юбилейный дата диэххэ, онно улана Оннон Аллах бу үчүгэй улахан биристээх күрэхтэһии. Наһаа үчүгэй. Мин Одьулуунга бара сылдьыбытым бу соторутааҕыта ити хапсаҕай буолбута дии хапсаҕай кубога онно бара сылдьаммын ыҥырыынан бара сылдьыбытым онно үчүгэй баҕайытык кэпсэппиппит ити ыспытыы үлэһиттэрин кытта онно миигин ыҥырбыттара биһиги биир дойдулаахпыт Гаврил Колесов күрэхтэһиитин сырдатыахха наада диэбиттэрэ Орин хайатар даҕаны бу өрөбүлгэ тиийэ дьиэхтаахпын эппит тылбар турарбар тиийэ булам онон дьэ эһэн күрэхтиигин баран сырдатыам хаһыатынан даҕаны интернетинэн даҕаны whatsappтан өҥүө диэбит сөп оннуттан дьэ Гаврил Колесовы биһиги эмиэ фанат быһыытынан билэбит тустуу фаната сүрдээҕин диэн ыалдьан ыалдьар былырыын бэйэтэ филдерынан филдер масынан Красноярскайга тиийэн турардаах ыалдьа Оттон быйыл хайдах буолар? Быйыл эмиэ барарга хуоттамай дьон. Оо, эмиэ баснанан да? Былырыын хас күн айынан тиийдигэ этэй? Былырыын аларанын айанга үс аңар сукка барбыта. Оо, кэлэргэ диэри эмиэ нугу да? Ота биир неделя айанга барбыт эбит кэлэ бара. Олох киһи эттэххэ да бөҥө дии, этте күнү айанга. Кыра масынанан бара бара титэххэ сөп. Онто былырыын бастыгын барахартаҕын дии улахан кыра Төһө туох аналаах кэлли, төһө үөрдүн көттүн, тугу билдин көрдүн? Оттон тустууга то уопсайынан спорка мен атын да көрүҥнэргэ тустуу эрэ буолбатах, дуобакка эрэ буолбатах, атын да көрүҥнэри үрдээн сэҥээрэбин. Тобу тустуу улана хайрын биир хаамай туох көрүҥэ булла Инники күөҥҥэ турар олимпийскай чемпионнардаах быһыытан андай чемпионнара бааллар. Онно хаамай саха эрин норуота сөбүлүүр көрүҥэ булла дии. Ону мин эмиэ оттон уруккаттан сэргиибин Саха сирин тустааччылары ыалдьабын. Онно бу иккис төгүл бу Красноярскайга быйыл бараарыбын Ярыгин. Бырыга самолетунан дии. Бырыга самолетунан. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Чанна көстөр эбиппит. Мин бараммыт Ярыгин турнирын Саха радиотын нөҥүө бартын хас биирдии күнүн бартын сиһилии сырдатабыт. Онон дьэ эһиги интернете хуох буллаххытына хайатын даҕаны бу Саха радионыгы туох бар бу хахала хаха тустууктарын кисиилэрин барытын билиэххитин сөп. Онон Саха радионыкта бииргэ буолун. Манна былааҥҥа киирбитэ, онон хайатын даҕаны барытын толору сырдатыахпыт. Сөп. Оннуттан бэйэн прогноһун олох кылгастык туох тиһаныгыный? Хас мэтээлэ кэтэһэҕиний? Оттон кимиэхэ кимиэхэ эрэнэҕиний бэйэн? Биир золото, оннуттан үс төрт медаль кэлэр толору буолуо этэ. Ким кимҥэ кимтэн эрэнэҕиний? Лебедевтан золото кэтэбин, оннуттан Скрябин Ньургун, Пономарев Егор, онно өссө биир Рассадин буолуон сөп, эбэтэр Флегонтов буолуон сөп. Олох ылыктык баһаса буолбут. Олох туох бен профессиональный туох специалист курдук буолбуккун, аны сүрдээх үчүгэй, холобура дуобат киһитэ маннык интеллигенция дии. Онтон Антон онно бээн баҕа санааларын биири бүтэрэ туох кыра хаалла онон бээн бу эйигин нэһэрбэх киһи эҥээрэр эбит онон холобура бээн истэн үөрбүтүн булуо маннык күн аайы тахсыбат былаан маннык эфиргэ дии онон холобура бээн бу көрөөччүлэргэ Саха сирин олохтоохтору спорду сэҥээрээччилэргэ тугу баҕарыан этэй Саха сирин олохтоохторго 2016 сыл кэлбитинэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Уонна барыгытын эргэ саҥа дьылынан. Ону таһынан уонна табаҕары эмэтэ спорка үрдүк ситиһиилэри. Уонна Сахабыт сиригэр отто быйыл хайаан даҕаны отто кэтэспит медальбит Рио де Жанейроттан кэлэригэр баҕарыаххайын. Махтал. Дьэрэ Саха норуотугар. Наһаа үчүгэй дьэ Гаврил бээн ханаҕын. Тобо 2016 сыл Олимпийскай сыл үүммүтүнэн бары спорду таптааччылары эҕэрдэлиибин. Онуттан бу эмиэ Антоҥҥа кыттабын. Ильяттан Саха эригэр төһө кыалларынан элбэх медаль кэлэн саха норуотун үөртүн диэн. Гаврил наһаа үчүгэй тыллар. Онтон өссө биир бар ыйытык үөскээбитэ буолуо, бары хэҥээрбиттэрэ буолуо дии. Хэтте бу оонньонор О, дьэ мин баран кыттабын. Кыттан баҕалаахтар хайдах гыналларый? Тугу гыналларый? Хайдах кытталлар? Кыттан баҕалаахтар оттон эрдэттэн балаһыанньа күрэхтии балаһыанньа таххыбыта, оннуттан заявкаларгытын биэрин эрдэттэн уже бу дуобат федерациятыгар уже тохторго биллэрин диэн организатордарга диэн билин булана уже бу сүүс эппитин курдук 190-ча кыттааччы бар. Оттон биир киһи хэҥээрин оробуна хубота күн тиийэн кэллэ масынанан. Очона кыттыан сөптө. Оттон оттон көрүөхпүт аха оттон төһө каларынан киллэр хатыр булаппыт. Онон интигит күндү истээчилэр көрөөчүлэр дьэ бачча чугас аҕай чаһан тиийэммэт өжүлуҥҥа дии. Мантан куораттан үс оҥор час. Онон хайатын даҕаны Гаврил Колесов турнир баран кыттын. Онон хас чэппиэр ахсын тайм-аут биэрини көтүтүмэн. Аныска эфиргэ еригин туһунан ырытыахпыт. Онон хас чэппиэр ахсын Николай Бесинин тайм-аут биэрини кытта бииргэ болун. Аныска эфиргэ көрсүөххэ дылы.